27-oktyabr bárshe er jigitlerdiń kútken futbol oyını, El Klasiko, yaǵnıy Real Madrid, Barselona oyını bolıp ótedi. Sol oyındı живой stadionda otırıp kóriwdi qáleysiz be? Onıń ushın viza ashtırıp, Ispaniyaǵa barıp qaytıw shárt emes. Megaǵa, Ideya magazinge kelesiz. Bul jerde sizler sol живой futbol kórgendey otırsın dep, televizorlarǵa akciya qılıp qoyıptı. Qaysı televizor dep oylaysız? Durıs. Siz oylaǵan LG televizorlar. LG televizorlardıń báriniń качествоsı boyınsha hámmeńiz jaqsı bilesiz. LG televizorlarına házir Ideya magazinde 50 procentke shekem shegirme bar. LG 43lik mına variantı. 50 procent shegirme menen ayına 151 mıń menen alıp ketseńiz boladı. Baslanǵısh tólemsiz. Al LGdiń 43lik mına variantı bolatuǵın bolsa, 40 procent shegirme. Baslanǵısh tólemsiz, 275 mıń sumnan alsańız boladı. LGdiń 50ligi 30 procent shegirme. 419 mıń sum. Qalay? Al LGdiń 55ligi, bul da sonday, 30 procent shegirme menen 419 300 somnan. Al, endi sizlerge jaqsı xabarım usılar. Endi sál jaman xabar bar. Jaman xabar, akciya tek ǵana 3 kún. 11-, 12-, 13-oktyabr kúnleri. Úlgerip qalıń. Ar jaǵına 14 kúni kelip turıp, "Oybay, tawsılıp qalıptı ǵoy, baha, ne qılamız?" dep turmań. Demek, 50 procentke shekem shegirmeden paydalanıp, mına jerdegi televizorlardan birewin alamız, úyge barıp El Klasikonı kóremiz. Men aytıp deysiz ǵoy, erteń Real Madrid utadı. Ya Barsa uta ma? Qáydem. Biraq men oyımsha Real Madrid utadı. Realshılar, jiber davay, realshılarǵa.